Kujataani savaateqarneq Qassiarsuup oqaluttuassartaa savaateqarfinni meeqqat savaatileeqqat. Illeq nalinginnaasumik Nuumminngaanniit aallakaatinneqartaraluartoq tamatumuuna Qassiarsummiit aallakaatitsisussanngorpugut. Tassami Kujataani nunaqarfiit katillugit 11-iusut ilaanni Qassiarsummiit Illeq toqqaannartumik aallakaatillugu aallartippugut, isiginnaarluarisi. Maanilu Qassiarsummi atuarfimmiit aallakaatitsiveerannguatsinni Qassiarsummi najugalinnik pulaartoqarpugut. Siulleq tassa savaatilik Suulut Hansen, Qassiarsummi ilinniartitsisoq Ellen K. Frederiksen, savaatilimmik aappalik Maren Johnsen, tamassa. Qujanaq. Siullermik Suulut, savaatiliulluni qanoq ippa? Taava nuanneqaaq, nuannersorujussuuvoq. Inuuneralugu nuanneqaaq. Qanga savaatilittut ingerlataqalerpit? Taava meeraalluta angajoqqaakka savaatiliigamik tamaani. Taamanilu tamaaniippugut. Taava kisianni inuusuttunngorluta ilinniarnikuuvugut atuarluta illoqarfinni aamma nunani allani. Taava taakku kingorna 2004-mi Qassiarsummiilerami taamanilu Qassiarsummiippugut. Qassiarsummi ilinniartitsisoq Ellen K. Frederiksen. Qassiarsummi ilinniartitsisuulluni qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq ilinniartitsisuulluni. Tassa ukiorparujussuanngorpoq maani sulillunga uanga. Ukiut 37-issaat maannakkut ingerlavoq. Marenni, illit savaatilimmut aappaarutit. Qanoq innikkut ulapinnerusarpisi? Tassa ulapinnerpaasarpugut piaqqiortitsigaangatta upernaami maajimi. Ulloq unnuarlu nakkutigalugit savat pileraangatsigit. Tassa tamaavik maani nunaqqatigiit savaatillit ulapputtarpugut. Immitsinnut takussaarluta tassa savajinaat silarsuarilertarparput savallu. Ilanngutassianik takusaqartussanngorpugut, tassa Qassiarsummiit Illeq aallakaatinneqarmat kingumut qivianngitsoorfiunngilaq. Tassa Niels Henrik Lyngep 1999-imi aallakaatitassianik tigulaarissaagut. Manna isigisarput tassaavoq Qassiarsuk inunnik 69-inik najugarineqartoq. Qassiarsuk 982-imi Erik Aappalaartumit malittaanillu tassa qallunaatianit najugarineqalerpoq. Mannalu nunagiligaat naggorissorsuaq nunaateqarfigineqarnissaminut tulluartoq Brattahlidimik taallugu. Qassiarsuk eqqaaneqaraangat avaqqunneqarsinnaagunanngilaq Erik Røde Frederiksenip eqqaaneqarnissaa. Erik Røde Frederiksen 2016-imi toquvoq. Taannaallunilu Qassiarsummi tunngaviliisuusut tassalu Elisabeth aamma Otto Frederiksenikkut ernerat. Atagu una aallakaatitaq 1999-imi Niels Henrik Lyngemit aallakaatitassiarineqartoq tigulaariffigeriartigu. Angajoqqaami taamanikkut tamaani nassikkami nunasiffiat tassa Islandimiutoq siullerpaamik nunaqarfigisimasaat. Taavalu oqaluttuatoq malillugit tassani Kalaallit Nunaannillu Grønlandimi nassaartoq Erik Røde atsiukkusussimagaa paasivara, tassami 1924 nujukkami kigangatuut inunngortaqajaatsimavoq. Aatsaat 1927 uanga inunngorama. Taava Erik Rødemik atsersimavaanga. Nunatsinni inuussutissarsiutigalugu savaateqarneq Qassiarsummi 1924-mi aallartippoq. Savaatilillu siulleq tassaavoq Erik Rødep ataataa Otto Frederiksen. Taamani uagut meeraasugut tassaavugut siullerpaat tullii kinguaavi. Taamanikkut utoqqartatsinni savaateqarneq qaniliarfigissallugu ilinniarparput. Kisianni maani oqarsinnaavunga aamma uagut imminut ilinniartissimavugut. Peqataasimavoq savaateqarnerup isikkinikkiartornerani ullumikkumut. Inuusuttullu ullumi qiviassagaanni. Taakkua uagutsinnut allaanerujussuarmik periuseqartut massakkut ingerlapput, tassa suliaq taamani aallartittoq 1924 ineriartorsimavoq ukiuni maani Qassiarsummi ukiuni 75. Taamaalillunili aallaqqaaterpiaani suliap isikkisaa isikkivaa. Imaluunniit sulinermi periaatit aqqutigisamik tassani iluarsiartuaarneqarsimapput. Utoqqartatsinni uagutsinni aammalu massakkut inuusuttut tassaalersimallutik savaateqarnermi. Ja. Ingerlatsinarpimmikkut. Angiartuaakkat pitsaanersaanni massakkut ingerlanermi angissimasut. Erik Rædep 1999-imi apersorneqarnerani Niels Henrik Lynge Erik Rædep ima naggasiutitut aperaa. Erik, taava eqqaanngitsuussanngilarput soorunami aamma nuliaq. Nuliap inissisimanera savaateqarnerup iluani. Savaatillit, savaatilikkermiit suliassaqartorujussuupput. Aammalu savaatilikkermiit isumaqarpunga pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq nuliami ineqquteqarnissaq. Nuliat tassaavoq illit iluani annertoorujussuarmik sunniuteqarluni ingerlatsisuusoq. Kisianni tassa oqaatigissavara savaatilik. Aamma oqartarpugut savaatilik nuliarissaartarsoq. Marloriaamik periarfissagissaartarpoq. Ilinni. Uippit aataavata Otto Frederiksenip 1924 manna Qassiarsuk tunngavilerpaa. Qassiarsuup oqaluttuassartaa takoreerlugu eqqarsaatisuuppat? Tassa eqqarsaatigissagukku uanga isumaqarpunga taamani Ottora maani aallartissalluni savaatilittut ingerlatassaat taanna aallartinniarami tassami imaannaanngitsorujussuuvoq ilaanni una attorneqarpianngitsoq, taakku qallunaatsiaat kingunerani suli iluamik attoqqinneqarnikuunngitsoq ornillugu nunassarsiarisimammagu. Taavalu tassa ullumikkut maannakkut kinguaariit pingajussaat ilaatigut sisamassaat aallartipput savaatiliullutik. Taamaammat isumaqarpunga oqaluttuarisaanermut pingaaruteqartorujussuusoq taamatut aallartitsisimaneq. Aamma ullumikkut takussutissaavoq taanna aallartissimasaa ineriartorluarsimasoq. Taavalu kinguneqarluarluni kinguaariit ingerlanerini suliaq akisussaaffillu tigullugu ingerlatsisimanera assut kusanarpoq maannamut. Aamma kinguaariit taamatut nikeqattaarneranni pinngitsoorani tanngassimaarnissooq. Tassami taamaappoq. Aamma ileqqivoq maani soorlu utoqqaligaangata taakkua ingerlatsisut taava kinguaavisa nangeqqittarpaat ingerlatsineq taanna. Taavalu taamaasilluni tassa suliaq nangeqqittarpoq ingerlaqqilluni. Kisianni soorunami aamma ineriartornermut malinnaalluni taanna tassami uanga maanga pininninngaanniit ineriartorneq ingerlasimanera aamma sukkasoorujussuarmik ingerlanikuuvoq. Atortutigut ingammik taanna takussutissaavoq. Qassiarsuup ineriartornera tassami ukiuni kingullerni uanngaanniit aallartissagutta, qanoq ineriartorpa? Tassa uanga isumaqarpunga tassami silarsuarmioqataanerput maannakkut ilaaffigisorujussuuarput aamma avataani susoqarnera malinnaaffigisorujussuanngornikuuarput ilaa maannakkut atortorissaarutit atorlugit taamanimi naleqqiutissagaanni, silarsuaq ammarnikorujussuuvoq savaateqarfinni. Tassa atortorissaarutit atorlugit internetsillu suut tamaasa angusinnaanngoqqavarput. Maaranni ukiup ingerlanerani Qassiarsummi inuuneq qanorippa? Tassa ukiut 31 maaniippunga. Tassa tikeqqaarninninngaanniit soorunami ineriartorneq soorlu Elin oqartoq. Sukkasoorujussuuvoq ineriartornikooqaaq. Taavalu aamma nunarsuaq allanngoriartornerani aamma tamakku iluamik aputissaarluta sikussaarluta soorlu atortut tamarmik nutaanngoraluttuinnartut ineriartoqaaq. Ilanngutassiami aatsaat takusatsinni ilaatigut aamma oqaatigineqarpoq inuusuttut atugaat allanngoriartortut. Suulut, tassuuna ilisarisaqarsinnaavit? Ja, ila. Sava innaatitut atortut nutaalianngoriartorput. Taava aamma inissitsisarsiutitsinni atortut, soorlu traktorit, taava ivikkarinermut atortut. Angallatillu, snescooterit tamakku. Tamarmik nutaalianngoriartaramik elektronikkiinerileriartorput ukiut ingerlanerini. Tassani malunnartukuluupput. Immaqa aamma ukua atortorissaarutit nutaanut ikaarsaariartornermik aamma pisariaqarput. Ja, tassa taama ingerlatsinermut malinnaasagut pinngitsoorsinnaanngilarput taamatut ingerlanerput. Aamma atortuunnaanngillat taakku aamma savanut kinguaassiortitsinermi maannakkut annertuumik qarasaasiatut nalunaarsuineq ingerlalernikuuvoq. Uani Islandimi atugaa 84 ukiut kingullerni amerlatsilersuni Kalaallit Nunaanni aamma atorneqarpoq, atorneqaleriartuinnarlunilu. Taanna aamma nutaalianngoriartortinneq ilaavoq. Tassa paasinarpoq Savaaqqat inunngortut nalunaarsorneqartarsimasut suliangaatsiarujussuugunarpoq. Ja, suliangaatsiaavoq tassami. Annermik pappilissatut allattuineq savanillu nalunaarsueqqissaarneq qarasaasiatut ingerlasarpoq aamma. Sava siuaavi kinguaavi malinnaaffiginiarlugit tassa taanna sapinngisamik nakkutigeqqissaarlugu ingerlanniarparput. Elinni, uit savaatiliuvoq. Ilissi aamma pinngitsoorassi tassami soorlu atortorissaarutit nutaat atorneqartillugit aamma tunuliaqutaasut aamma ulapeqataasarsimassammata. Qanoq ippa? Tassa taamaappoq. Aamma saniatigut suliffeqarluni saniatigullu aamma savaatilimmik nuliaalluni suliassarparujussuupput, suliffik ilivitsermik pigalugu taava saniatigut angerlarsimaffimmi aamma suliassat. Qujanartumik maannakkut uiit kinguaatta taakkua, soorlu Suulu oqaatigisaa fjernvarmemut tunngasut tiginikuuaat, aallaqqaataani uagut nammineq aamma immersuuttarnikuuarput. Piffissangaatsiarujussuaq atortarnikuuvoq. Aamma siullermik erloqinalaarnikuuvoq islandimiusuineq allaqqagamik. Taava nutaajulluni programmi taamani ilikkarniarnera imaannaanngilaarnikooqaaq. Kisianni maannakkut tassa nutserneqarnikuupput taavalu, qanoruna. Saniatigut quppersakkanik peqarpoq qiviallattaaneqarsinnaasunik. Nalornileraanni aamma aperisassaqarpugut pikkorissuseqarnikuuvoq savaateqarfinni arlariinni ingerlatsisuni aamma taakkua ikiuullutillu siunnersuillutillu ingerlasarput. Elin, tassuunartaatigut ilisarisaqarsinnaavit? Ila, ila, ila. Aa, utoqqatserpunga. Aa, ima. Uagut nunaqarfimmi najugaqaratta. Internetsimik periarfigissaarluta. Taava Fjernvise eqqartoriarmassuk ilikkariartorakku aamma neriartoqqusilaarluni tamakkulerineq atortarparput. Naammassisassat. Pikkorissunik ilaqarluta suliaralutigu nuannersumik atortarparput tamakkulerineq nunaqqatigiilluta. Yes. Tassa ilanngutassiamik takusaqartussanngorpugut. Qassiarsummi savaateqarfimmiikkatta soorunami savaatilimmik pulaaqarpugut. Suleqatigut Sika Frederiksen aamma Nathan Kreutzmann ippassaq savaasaasivimmiipput. Maani Qassiarsummi hiistit savat ulluinnarsiutaapput. Qassiarsummilu savaatillit maannakkut tallimaapput. Qassiarsuulli eqqaani aamma savaateqarfippassuit avinngarusimanerullutik ipput. Maani savaatillit ilaata savaatini isumagilerai alakkarparput. Maannakkut arnaviaq angitukuluullu ivikkannersilerikka. Yes. Uanga tassa Sjúrður Knudsen, tamaani Qassiarsummi sammisuni savaatiliuvunga. Aappaqarlungalu meeraqarpugut. Anaana aamma tamaani nunaqqatigivarput. Jooruup savaatai 400 missaanniipput. Taakkunannga angutikuluut 15-iullutik. Savaateqarnermilu namminersorneq nuannequtaallunilu immikkuullarissutaasoq savaatilik oqarpoq. Imminersortuugatta. Tassa ullormiit ullormut suliassaq nutaajuaannarpoq ullormiit ullormut. Soorunami nerliisarnerit ullaat ualikkullu. Tassa taakku pinngitsoornatik taamaalinerani nerlertarpoq. Savarniarneq maanna ukiup imaalinerani naammasseqqammerpoq. Ukiuuneranilu savat inaanniitsinneqartussaammata amerlanerpaat katersorneqarsimalereerlutik. Upernaallu tungaanut suliassat allanngorarusaaginnavittarput. Decembarimi nuliartitsineq. Taava tamaasa nuliarteriaritsigit. Taava upernaamut aprilip immaqa missaani sila apeqqutaalluni qapiineq. Savaammik tamarmik qapertarput piaqqilinnginnerini. Maajimi savaaqaleraangat tassa ulloq unnuarlu savat inaanniittuunngortarpugut maajimi. Nakkutigerpiaannavillugit ulloq unnuarlu. Savaaqqat piaqqiareerneranniit sapaatip akunnerata missaa qaangiukkaangat savat tamarmik qaqqaliartinneqartarput. Aasariartornerani naggorissaaneq, nunagissaaneq, narsaasiornerlu pisarput. Aasaaneranilu ivikkanik killuisoqartarluni. Savallu aasaq aatsaat qaangiukkiartullu. Tassa ajuusaarutigaarput Qassiarsuminngaanniit aallakaatitsinitsinni attaviit kipisiutallammata. Kisianni taamaattoq ilanngutassiaq suleqatigut Sika Frederiksen Nathan Kreutzmannilu pulaagaat uterfigeqqilaassavagut. Maani Qassiarsummi hiistit savat ulluinnarsiutaapput. Qassiarsummilu savaatillit maannakkut tallimaapput. Qassiarsuulli eqqaani aamma savaateqarfippassuit avinngarusimanerullutik ipput. Maani savaatillit ilaata savaatini isumagilerai alakkarparput. Maannakkut arnaviaq angutikuluullu ivikkannersilerikka. Yes. Uanga tassa Sjúrður Knudsen, tamaani Qassiarsummi sammisuni savaatiliuvunga. Aappaqarlungalu meeraqarpugut. Anaana aamma tamaani nunaqqatigivarput. Jooruup savaatai 400 missaanniipput. Taakkunannga angutikuluut 15-iullutik. Savaateqarnermilu namminersorneq nuannequtaallunilu immikkuullarissutaasoq savaatilik oqarpoq. Imminersortuugatta. Tassa ullormiit ullormut suliassaq nutaajuaannarpoq ullormiit ullormut. Soorunami nerliisarnerit ullaat ualikkullu tassa taakku pinngitsoornatik taamaalinerat nerlertarpoq. Savarniarneq maanna ukiup imaalinerani naammasseqqammerpoq. Ukiuuneranilu savat inaanniitsinneqartussaammata amerlanerpaat katersorneqarsimalereerlutik. Upernaallu tungaanut suliassat allanngorarusaaginnavittarput. Decembarimi nuliartitsineq. Savat tamaasa nuliarteriaratsigit. Taava upernaamut aprilip immaqa missaani sila apeqqutaalluni qapiineq. Savat aamma tamarmik qapertarput piaqqiilinnginnerini. Maajimi savaaqaleraangat tassa ulloq unnuarlu savat inaanniittunngortarpugut maajimi. Nakkutigerpiaannavillugit ulloq unnuarlu. Savaaqqat piaqqiareerneranniit sapaatip akunnerata missaa qaangiukkaangat savat tamarmik qaqqaliartinneqartarput. Aasariartornerani naggorissaaneq, nunagissaaneq, narsaasiornerlu pisarput. Aasaaneranilu ivikkanik killuisoqartarluni. Savallu aasaq aatsaat qaangiukkiartuleraangat angerlartinneqartarput, tassa savat inaannukaassorneqarlutik. Takeqqineq ajorparput maajimi anigaangat. Taava katersorneqartarput septembarimi. Jørgen Knudsen ataatagigaluanilu 2007-imi piginneqatigiilerput, Jooruullu maanna nammineq kisimiilluni ingerlataralugu. Atortorissaarutit ukiut ingerlanerini pitsaanerulersimanerat Jooruup savaateqarnerminut iluaqutaasimanerarpaa. Maskiinaqalernikuunermi imatorsuaq nukkiornarunnaarnikuuvoq. Soorunami ivikkanik nerliineq nukkiornartarpoq. Savarniarnerlu. Siunissarlu pillugu Joorut aperiganni ima akivoq. Neriuutigivara savaatiliinnarsinnaasalluni tamaani. Aamma nuannarigakku savaateqarneq ingerlatiinnarusuppara. Aap. Isaagaluaqaaq. Suulut savaatiliussagaanni imminut qanoq piumaffigisariaqarpa? Soorunami imminut piumaffigisinnaasariaqarpoq. Sapinngisamik annertulaartumik tassami suliassaqaannavittarami suliassat ilai allaninngaanniit immaqa mersornarnerulaarsinnaagaluartut suliarisariaqartarput aamma allat suliassat nuannernerulaartut aamma taama suliarisariaqartarput. Soorlu immaqa oqartuarsinnaavoq illoqarfinni nalinginnaasumik arfineq-pingasunit sisamat tungaanut sulisoqartartoq. Kisianni ilissi silarsuarsi allaanerujussuugami. Sulisarnersi qanoq ataqatigiissaartarpisiuk? Tassami soorlu maannakkut Joorup oqarneratut, ilanngutassiami Joorup oqarneratut, savat ullormut marloriarlugit nerisittassaapput ullut tamaasa, weekendiugaluarpat, juullikkunniugaluarpat, ukiup toqqamiugaluarpat, ukiortaamiluunniit. Imaluunniit nalliuttunik allanik, pinngitsoornagit tassa taakku isumagisassaapput. Taava taakku saniatigut ingerlatsiniarnitsinni allanik suliassaqaannavittarpugut. Soorlu maannakkut savat sinneruttut tikinngitsoornatik oktober, november soorniaratta sinneruttuuminerit katersorniarsarisassavarput maannakkut Qassiarsuk Kujataa apinikuuvoq, ja. Taava savat sinneruttut taakku sapinngisamik erniinnaq angerlaaniagassaapput. Ilanngutassiami aamma takusaqarfigivarput Joorut, tassa piaqqiorfiup nalaani ullunnuarlu sulisartoq. Illit tamanna misigisarpiuk aamma? Ja, soorunami savatillu tamatta piffissaq taanna tassami nuannaralugu nuannersukuluuvoq. Piffissap ilaani illoqarfinninngaanniit ikiortissarsisariaqartarpugut soorlu sava piaqqilernerani ulloq unnuarlu nakkutigisassaagami. Sava qaqugu ullukkut piaqqissassaq aqussinnaannginnatsigu unnuakkut piaqqissassaqartarami aamma. Taava. Ja. Taava ulloq unnuarlu sava ineqaannaavitsissaarut. Taava ilaqutariilluta tamatta tassani piffissaq naammatsissinnaanngikkutsigit ilaanni illoqarfimminngaanniit ikiortoqarluta piaqqiortitsineq ingerlattarparput. Aamma nuannertukuluusarpoq. Piaqqiortitsineq naammassigaangat aamma suliassat uninni ajoramik, piaqqiortitsineq suli naammassinngitsoq aamma nunalerineq aallartittarpoq. Nuna naggerissarlugu naggerissagassaasarami. Taava ivikkanik ikkussugassaqaraangat aamma ikkussuiniarneq ingerlallugu. Asseq ukua massakkut takusinnaasagut oqaluttuarilaarsinnaaviuk? Taava aamma ilanngutassiami oqarnerata sava meqqivigassaasarput. Sava tamarmik ajornanngippat. Marsimi aprilimiliini meqqiviarneqartarput. Aasaanerani ukioqqinnissaanut nutaanik meqqinninniassammata. Aatsaannguaq oqaatigitsiarpat piffissap ilaani ikiortissarsiortariaqartarlusi immaqa allaninngaanniit. Qanoq kajumissuseqartigisarpa tamakku ikiuukkusuttut? Soorunami sapinngisamik nalunngisatsinnut, ilaquttatsinnut, qanigisatsinnut ikiortoqarniartarpugut taava aamma inuit ilisarisimagaluarlugit tamakku misilittagaqareerlutillu pitsaasukuluusarput. Maani aamma issiaqatigut immikkuullarissumik aamma soqutigisaqartorujussuupput. Tassami savaatillit, sava kisiisa aallunneq ajorpaat aamma nammineq piffissartik atorluartarpaat. Maran, illit savaatilimmik aappaqarputit, sava kisiisa ulapputigineqartarunanngimmata allanik suliaqartarneq qanoq aallutsigisarpiuk? Tassa uanga soqutigisaqarpunga ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni soorlu maannakkut taarnerpaaffiani nuersaasorujussuuvunga. Apinngilaartillugu aamma nuannarinerpaasarpara juullikkut nerisassatsinni aqisserniaalullunga. Kisimiillutit? Ja, tassa nunarput angisoorujussuugami uumasoqartorujussuulluni nuannaralugu nuannersorujussuuvoq. Uanga nammineq qeqertaarannguami aalisartoqarfimmi perornikuugama qaqqaqanngitsumik kitaani qiianarsinnaasumik. Taava maani nuna nuannarisorujussuuara pinngortitaq. Ima. Ukiup qanoq ilinera apeqqutaalluni aasamilu ukiakkullu. Tassa apinnginnera nuannarinerpaasarpara pinialunneq. Nammineq ATV-nik angalariarlunga taava sinnera pisullunga qaqqanut. Oqimaalaaraluarlunga suli sapinngilanga. Tassa taava juullisiutissaqalertarpugut annikikkaluartunik. Ilinni nalunngilara nassataqartutit, aamma illit assassorneq nuannarisuugakku. Arlaannik ataasinnguamilluunniit takutitsilaarsinnaavit? Ja, tassa imannak piffissaqartorsuunngikkaluarpunga kisianni nuannaralugit aallartinnikuusara aajuffaa tassa qanga eqqaamanngilara qangarpiaanersoq savaataasa meqqivi imaattorneqartalermata. Qissitinneqartalermata taava pisiassanngorlutik. Tassami Savaatillu arnartai amerlasoorparujussuit namminneq qissisarput, pikkorissorparujussuarnik peqarpoq, kisianni uanga piffissaqarfiginikuunnginnakku suliffeqarlungali. Taava iluarisorujussuuara nammineq pisisinnaanngorluta qissereernikunik. Taava taamaaleriarmat pilerigisarnikuuakka taskinik sanassallunga. Taava nammineq aajuffik nuersariarlugu taava imaattumut errersiumut eqiteriarlugu. Taava allalersorlugu iluatugullu iluloqutsersorlugu kaasarfilersorlugit imaattut. Matuersaatinnullu ikkiffeeralersorlugit. Tassa sanasarnikuuakka, arlariipput sanaakka, kisianni naammassineqanngitsut aamma amerlaqaat, soorlu aamma makkua takuneqarsinnaapput. Piffissaqarfigineq ajorigakkit annerusumik suli uagutsinniippoq aamma suliarinikuusakka. Taava aamma nuannarisama pilerigisama ilagivaa nunap naasuinik katersillunga. Taava misitsillunga. Taamaaliorusunneri tassami soqutigigakku nuannerunartillugu aallartinnikuuakka. Taava uku sungaartertai kuanni pilitaaninngaanniit qalipaatit pissarsiarinikuuakka. Taava kisianni tassani uninngapput suli tassa piffissaqarpallaarnikuunnginnama, kisianni soqutigivakka misittaaneq aamma. Taanna aamma nammineq qalipaatit allat atorlugit misittaasarnikuugama. Taavalu piffissaqarpallaanngikkaluarlunga qitornakka tujuululeernikuuakka uigalu. Piffissamininnguara atorlugu. Kisianni tassa nuannerisorujussuugaluarpakka aamma qilanaarpunga piffissaqarfiginerulernissaat suliarinissaat taakku. Iilinni kusanaqaat suliatit aamma ilanngutassiap ingerlanerani aamma meeqqat sammisussanngorratsigit. Kisianni avannarpartilaassaagut tassa Sisimiunut. Suleqaterput Ole Petersenip klubbi Sukorsit alakkarterpai. Sukisaarsaartarfik Sukorsit ulluinnarni klubbi anden klassimiit ottende klassimut atuartut atuareerlutik soraaraangamik ornittagarilluarpaat. Luutortarpugut, sistimaanertarpugut, unortarpugut, ullinnertarpugut. Spilli aamma. Spilli nuannarineq. Ilaatigut håndboldertarpugut. Qanormaa. Suna nuannaarneruvoq? Imaluunniit. Matutooqartarpugut liikortarluta. Ukua meeqqat qalipatarivaat. Marlunngornikkut ataatsimiinnerminni immersortarpaat namminneq. Suut pinnguarissanerlugu inersuarmiinnerminni. Makkua allat aalajangersimasooreerput soorlu arsaattunik pinnguarsinnaapput FIFA tamakku nuannarisartorujussuuaat taanna aamma illuatungaani aamma meeqqanortut taakku pinnguarisarpaat. Kammalaatikka ilagaqasuttarpakka tamaani. Atuaqatitit? Kammalaatikka tamaani. Atuaqatiginngikkaluakkatit aamma. Ulluinnarni tallimanut qulingiluat tungaanut meeqqat klubbimiissinnaapput 50-illu tungaannut amerlassuseqartartut Anna oqarpoq. Nalinginnaasuuvoq immaqa atuareernerup kingorna taakku takkuttartut. Nalinginnaasumik 45, 50 taakku nikeqartuupput iluanni. Aamma corona kingornatigut taakku aamma killeqalaartikkatsigit amerlasoorujussuugamik soorlu ullumikkut amerlasoorujussuupput. Aamma pisiniartoqarsinnaasarpoq. Susoqarsinnaava maani? Sikut tallimanngornikkut aamma mamakujuttortoqartarpoq. Ataatsininngaanniit pingasut qeqqata tungaanut nerisoqarsinnaavoq, kisianni soorunami kingusinnerulaartukkut asoortut nerisinneqarsinnaapput. Kioskimi pisiassaqartarpoq aamma namminneerlutik taquartarput. Yum Yummit pizzat toastillu pisiarineqarsinnaapput. Meeqqallu nerereeraangamik nerrivik namminneq salittaraat Annap eqqaavaa. Akisussaaqataatittarpagut neriffitik, Nammineq salittarpaat tullertik eqqarsaatigalugu. Tullerminnut piareertarpaat atoriaannanngorlugu. Qulikkoorusuminatik. Ullumikkut sulerissavit maaniinninni? Immaqa sidste maj. Maani susoqartarnersoq. Aamma inerteqqutit. Annap oqaatigereeraatut meeqqat sammisassatik marlunngorneri tamaasa aalajangersaaqataaffigisarpaat. Aammali illup iluani ileqqorissaarnissaminnut malittarisassatik namminneq aalajangersaaqataaffigisimavaat. 10 minutsertinneqartarpoq ima unioqqutitsisoqaraangat. 10 minutsertinneqaraangaminngooq fjernsynip saavani issiatinneqartarput eqqissisimaartilaarlugit. Namminneq aalajangigaraat taanna? Suu. Tassa tamarmik meeqqat peqatigalugit ataatsimeeqatiginerani aaqqissuuttarpaat. Suna nuannarineruiuk? Immaqa. Immaqa qeqasuttuarsaraat. Suna? Immaqa qeqasuttuarsaraat. Eqiagalugu arsaartarassi? Haa? Qeqasuttuarsaraanni oqariaravit. Taava eqiagalugu arsaartarpisi? No. Sisimiuni meeqqat takusaqarfigereeratsigit massakkut Qassiarsummuutissuugut. Tassa Qassiarsummi atuartut ilaat savaatileeqqat Sika Frederiksenilu ullaaq manna alakkarterpagut. Atuartullu ataatsimoortarnertik nuannareqaat. Ikilaaraluarluta kisianni amerlappoq. Nuannertaqaaq pinngorluni aamma. Suna atuarfik nuannernerpaatippii? Timersoq. Timersorneq. Susarassi? Arsaarluta anaalerulluta sisaarluta. Assassorneq. Suleertarpit? Marlunnik pinnguartarpunga. Iffiarneq. Qanoq nuannisartaqaat hjemme? Qassiarsummi atuartut 12-uupput, taakkunani ungasiartumik najugallit tallimat angerlarsimaffimminniit atuartinneqartarlutik. Meeqqallu savaateqarfinneersut ilaat skolehjemimi unnuisarput. Sapaatillu akunnerata naanerani angerlartarlutik. Ungasit suminngaanniit aggertarmata skolehjemimi ukiorpassuarujussuit 60-ikkunninngaanniisoraara skolehjemimi najugaqartarput. Ataasinngornikkut atuariartarput, taava tallimanngornikkut angerlartarput. Weekenderiarlutik. Tassami atuarfissaammata skolehjemimi unnuisarput. Taakani ningioqarlutillu skolehjemimi ningiut aamma imaattoq. Ikiorteqarpoq aamma. Maani ilinniartitsisut pingasuupput ataaseq ullup affaa sulisarluni. Pia Danmarkimiit 1979-imiilli nunatsinnut nuuppoq maannalu Qassiarsummiuulluni. Nuannernerpaavoq. Ukua atuartut atuarfiup illorsuassaa pillugu atuarnerminni sammivaat, immikkullu tamarmik soqutigisaqarput. Qalipaavoq. Suna illit qalipappiuk? Atuarfimmi. Maani atuartut amerlanerit savaateqarfinneersuupput, atuarnerullu saniatigut savaateqarfinni ikiuuteqataasarlutik. Savalerisarpugut, ivikkamik tunisarparput. Nerliisarpugut paasiartortarpugut. Massakkut nerliisalernikuugatta alianaateqarpoq. Taava aamma savaatigut tammaraluarakku nassaareqqippara. Nerlerluni aamma nuannertaqaaq. Aamma piareertitsinermi nuannertaqaaq. Naak siunissaat ungasiginarsinnaagaluartoq ukua meeqqat pilersaarissortareerput. Angisuunngaruma sunngussamaarpit? Savaatigut. Sooruna? Nerliilluinnarni. Savaatigut. Aamma savaatigut. Sooruna? Nuannarisari. Uummannaq nakorsangorusullunga. Uummannaq nakorsaq. Uummannaq nuannertarneq. Kina nuannaartoravit savaatiligumi? Angajoqqaat. Sinerissami meeqqat tamassi. Bye. Alutornavipput meerannguit, Suulut siullermik. Ilanngutassiami takuarput meeqqat ilaat savaatilinngorniartut, qanoq isumalluarnartigaat? Soorunami nangitseqqissaagami isumalluarnarput. Aamma tamatta immaqa neriuutigaarput savaateqarneq ingerlaannassasut siunissami kinguaariinninngaanniit kinguaariinni ingerlaqqittarluni. Taamaattumik isumalluarnissatut pisutissaqarpugut. Maranni inersimasunngoreersunik qitornaqarpusi, qitornasi meeraaneraniit ilitsersorneqarnissaat qanoq pingaaruteqarsimava? Tassa uumasuutilimmiuugatta savaateqarluta soorunami pisussinnaalernermini peqataallutik suleqataajuartarput. Peqataallutik ilitseqqussarivaat savaateqarfimmi taamatut ikiuullutik sulinermi ilaanni piumaffigineqanngikkaluarlutik. Soorunami oqaaqqissaarneqarluta aamma imaattorami, ilitseqqussatik malillugit suleqataagamik pinngitsaalisaanngikkaluarlutik soorunami perorsaataallunilu pivoq. Uumasuutitsinnut peqataallutik. Ilinni maani ilinniartitsisuuvutit, meeqqat maani atuarnertik nuannaralugu oqaatigaat. Savaateqarfimmi ilinniartitsisuulluni suna unammillernarnerpaasinnaasarpa? Tassa immaqa unammillernarnerpaasarpoq una, uagut oqartaratta soorlu uagut kulturigut sineriammi naleqqiullugu allaanerujussuugami. Tassa savaatillu ukiuata ingerlaarnera, taassuma nassatarisaani suliassat assigiinngitsut annertuut takkuttarput soorlu Suulukkut aamma Joorukkut oqaatigigaat ilanngutassiami aamma oqaatigineqartut. Tassa sapinngisatsinnut atuarfipput uagut imatut aaqqinniarnikuuarput savaateqarfimmiuunerput taanna tunngavigalugu aaqqissuunniarsaralugu. Taava unammillernartua uaniissinnaasarpoq immaqa aamma soorlu ila ukiumut, ukiut atuarfiusussat 200-usussaatitaaneri. Taakkua ilaanni maani uagut tulluanngitsutut isigisaratsigit tassami soorlu savaateqarnermi inuussutissarsiuteqarnermi silami suliassat taavalu aamma uumasulerineq soorlu meeqqat immaqa peqataaffiginerusinnaasaagaluani, killilimmik aamma peqataasarput. Taannartaa ilaannikkut uggorilaartarpara tassami imaanngikkaluartoq atuarneri annikillisinniarlugit kisianni tassami soorlu kulturitta pingaaruteqarnera taanna isigisarakku taamatut. Taavalu aamma meeqqat mikinerminninngaanniit peqataaneri. Aamma akisussaaffimmi tigusillaqqittarneri kingornatigut inersimasunngoraangamik taanna ersittarami. Taamaammat qanoruna. Sulisissaannartut isiginagit kisianni angerlarsimaffimmi savaateqarfimmi peqataanerat taanna meeqqanik iluaqutaasorujussuusarpoq ingammik aamma akisussaaffimmi tigusisinnaaneranut kingusinnerusukkut taanna takutitsilluartarmat. Taavalu taanna aamma atuarfipput imaakkami soorlu savaateqarfeqarluni avinngarusimasumik najugalinni. Taavalu taakkua meerai angajoqqaaminnut atuartinneqartarput. Taava tassani uagut atuarfimmi ikuarfartuinnartussaasarpugut, taavalu soorlu atortussaanut tuneerarlugit. Taavalu aamma siunnersortariaagaangatta siunnersortarlugit. Tassa marloqiusannik ingerlagami, ilai atuarfimmiipput, taava ilai angerlarsimallutik atuartinneqarput. Taakkulu piffissap ilaani aamma atuarfimmut peqataajartortarput, atuarfimmiilluta meeqqat allat ilagalugit. Aamma nuannarisarpaat meeqqat atuartut allat ilagineri. Taava tassa uagut ikorfartuinniartussaavugut taakkununnga aamma maani sulinitta saniatigut. Meeqqat ilaat ungasiartumik najugaqarput, soorlu atuarfimmi ullumi pulaaratta ilaatigut meeqqat taakkartortorujussuuaat. Immaqa tamarmik qaneqqissaartumik najugaqatiginngikkaluarlutik kisianni ataatsimoorneq. Qanoq pingaaruteqartigiva taamatut? Tassa isumaqarpunga pingaaruteqartoq. Aamma soorunami angerlarsimaffimminni aamma ilai qatannguteqarlutik pipput. Kisianni aamma meeqqanik allanik takusaqartarnissaq aamma taanna pingaaruteqarpoq meeqqamut. Aamma imminnut ilisariaqatigiinnissaat pisariaqarami. Soorlu nunaqarfipput ila inuttoorsuunngilaq, taamaammat maani najugallit meeqqat inersimasullu nammineq ataqatigiinnissaat taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Taamaammat isumaqarpunga pingaartoq aamma meeqqat ataatsimoortarnissaat taanna. Sulu illit qanoq atuartinneqartarnikuuit? Imaattoq. Tamaani atualerpunga taamani arfinilinnut ukioqarlunga. Taamani meeqqat amerlanerulaannguatsiarput maannakkorpiarninngaanniit. Taava aamma atuarfik allaagami. Taava atualeqqaarpiarama første klasse, anden klasse, tredje klassillu holdeqatigiilluta atuarpugut. Taava taamatut angajullinngoriartuaarluta fire, fem, seks, sjette klasse holdeqatigiilluta holdip aappaani. Taava aamma angajulliit. Taamani angajulliunerulaartut ilaanniilaartut Elinimoortarnikuuvugut aamma. Elin. Assa. Ilinniartitsisarnikuuarput. Taava nuannertukuluuvoq tamaani atuarluni taamani meeqqat amerlanerulaaraluarput kisianni meeqqat ikittunnguugatta meeqqat soorlu tamatta ilisarisimaaralluta. Taakkuinnaallu pinnguaqatigiilaarnikooqaagut aamma isumaqarpunga tamaani ilinniartitsisut pitsaasumik atuartitsisut aamma maannakkut meeraanitsinnilu maannakkullu. Naatsunnguamik imaat siunissami qanoq neriuuteqarpit? Atuarfimmut tunngatillugu. Nunaqarfik. Nunaqarfimmi. Tassami soorunami ingerlaannarnissaa neriuuteqaara aamma soorunami taamaasooq, ineriartornermut pissutsinut malinnaaginnarluta ingerlajumaarnissarput. Ineriartoqataalluta taanna naatsorsuutigivara. Maranni illit. Tassa oqaatigivara peqataavugut aamma nunarsuarmioqataavugut. Tassa malinnaallutalu atortoreersaalernerup aqqani tassa Suulu oqaatigivaa. Elinni tassa paasisavut kingulliit naapertorlugit kommuniminngaanniit Qassiarsummi atuarfiliornissaq pillugu politikkikkut suli aalajangigassaavoq, tassa suli erseq paasineqanngilaq, tassani aningaasaliissutissat Namminersorlutik Oqartussaniit kommunimiillu suli inissinneqarsimanngimmat. Taamaattoq ilinniartitsisutut qanoq neriuuteqarpit? Tassa neriuutigeqaara ingammik ukiuni qaninnerpaani taanna atuarfittaarnissarput pimoorullugu ingerlanneqassasoq. Tassami ukiut 2013-imillu atuarfipput maani oqummat taava allamik nuuttariaqarsimavugut atuarluta. Taava soorlu maaniippugut maannakkut cafénikumik kisianni tassami taanna annertunerpaatuarimmagit Qassiarsummi atuarfittut maannakkut atorparput. Tassa Inissakilliorpugut tatseqiilluta, tassami klassi ataasiinnaavoq aamma kisianni atuartut ikilinerat tunngavigalugu klassi ataasiinnanngortitaanikuugami. Tassa neriukkaluaqaanga qanittumik atuarfittaassasugut taanna tamatta qilanaareqaarput. Ja, taamaalilluta Qassiarsummiit toqqaannartumik aallakaatitsinerput naanialissavarput, ajuusaarpugut akunneratigut attaveqaatit unittooraluarmata. Kisianni maani pulaartugut tassa Suulut Hansen, Ellen K. Frederiksen aamma Maren Johnsen, qujanarujussuaq maanga pulaarsinnaagassi. Qujanakulooq. Taava aamma eqqaamallugu illermi aallakaatitat tassa eqikkarneqartarnerat arfininngorpat aallakaatinneqartussaammat. Tassa sapaatip akunnera tulliani Nuummiit aallakaatitsiumaarpugut. Maanngaanniillu qujariarluta isiginnaartut tamassi unnussiorluarisi ajunnginniarisilu.